Ассалам алейкум, азиз тир балаяр! Къенин чи ихтилат Дагъустандикай я. Чи ватан виридалайни зурба, девлетлу ва къудратлу уьлкве я. Чаз гзаф тамар, вацӀар, шегьерар ава. Гьикьван вилик гьуьлер, гуьзел чӀурар, мумлаг чуьллер ава. Советрин инсанри виринра рикӀивай зегьмет чӀугвазва. Чи уьлкведа гзаф жуьреба-жуьре халкьар яшамиш жезва. Абурун арада мягькем дуствал ава. Чаз чи ватан гзаф кӀанда, адал чна дамахзава. Аялар, чи республикадин тӀвар Дагъустан я. Республикадин бине 1921 лагьай йисан 20 лагьай январдиз кутунвайди я. Кьилин шегьер Махачкъала. Дагъустандин тӀвар пуд рангунинди я. Иниз килиг, балаяр, ингье. Къацуди, вилиди, яруди. Къацуди Дагъустандин чинин берекат ва исламдин ранг я. Вили рангуни къалурзава дуьзвал, вафалувал. Яру рангуни къалурзава къуват, иви, чин гьукумат патал женгера авахьнавай. Гила чаз Мадинади СтӀал Сулейманан шиир кӀелда, балаяр. Ша кван, Мадина. Гагь жеда кьуьзуь къужа, лап чӀуру хьи Дагъустан, гагь гъиликӀа буьркьуьжа, жеда пехъи Дагъустан. Гьатайда хуш я Кавказ, тамашихъ фида яб кьаз, Загьидан виер ахъаз, бацӀинда буьркьуь Дагъустан. Сулейманан руьгьуьз бицӀи, дугърибур вире вези, за фагьумна иви тези, жезамач эхи Дагъустан. Аялар, чи республика чукӀур тавун патал вири халкьар ва миллетар санал хьана кӀанда. Чи къуват, чи сихвал сад я. Садвал я. Чун чаз багьа хьайила, чак са душмандини тӀем акатдач. Чи бубайри викӀегьвал себеб яз чун Кавказда виридалайни къацу, виридалайни бегьерлу, виридалайни берекатлу авадан чилерал яшамиш жезва. Исятда чаз, аялар, Софияди Расул Гамзатован шиир кӀелда «Мой Дагестан». Ша кван, София. Мой Дагестан, страна великих гор, мой Дагестан, живу, дышу тобой. Мой Дагестан, ты сердце, ты душа, мой Дагестан, как я люблю тебя. Дагъустанда яшамиш жезвай гьар са халкьдихъ вичин машгьур хуьрер ава. Са хуьр машгьур я Гамахрадай устӀаррал, масана хъсан ичер жеда, муькуьда картуфар, келемар. И гьисабунин кьадар чавай яргъалди давамариз жедач. Гьакьван девлетлу я, балаяр, чи Дагъустан. Ва гьакьван машгьур я ам вичин бажарагълу инсанрал, хъсан адетрал. Гила чаз чи тербиячи Лейли Сеферовнади шиир кӀелда «Зи Дагъустан». Зи Дагъустан. Гьар са ширин нямет авай, берекатрин я вун бустан, шумудни са миллет авай, ислягь ватан, зи Дагъустан. Зун ахварай авур уях, вун я зи бахт, вун я даях, йифди-югъди авун дамах, я эрзиман, зи Дагъустан. Сулейманан авай гьуьмбет багьа я чаз мадни гьелбет, шииратдин авай девлет, дагълар кьакьан, зи Дагъустан. Каспи гьуьлуьн гьавадин дад, уях жеда пакамахъ фад, камал дерин, хъуьруьниз шад, женнет макан, зи Дагъустан. Рухваяр гьар сад Шарвили, ярар-дустар, мукьва-кьили, гьар са булах яд тир мили, тӀалдин дарман, зи Дагъустан.